Hi everyone! So, it ngada nga adlaw, ambot ano nam nakaunan nga naisipan man nam nga mag-vlog ko la doy. Diyos ko Lord, pastilan. At the same time, tikadto kami ton ha Bunduay kay magkukuha kami hin silot. So, napagplanuhan nam nga maninilot kami. Ngan makuha kami hin motoran kay masakay kami malamang. Alam mo, magbaktas, mapaso-paso ikaw dot pagbaktas kon maano nim. So, ngada, sige tam tawa-tawa kay giniistoryahan nam kon ano tam igngangaran tam page. Pastilan, Ginoo ko, waray pa ngani, nagkukuan na hira hin page. So, hit ngada nga part, patawa-tawa la ton hira day, pero busaton niyan naghuhulat ha ira. So, harani na kami ngadto ha Bunduay, ngan an mga kababayin-an nga maglakat, mga tatangan ka diri amo, mga awdonon hin diri asya. Waray ba naman nagpara, nagbalik-balik lugod, kay totoo la it ka mga kaawdonon, mga pila gud pangitungan, makalima. Pastilan. So, after pira ka minuto, finally, nakaabot gihap kami nganhi hin mansyon nira Ira. So, another problem na liwat, namimiling kami hin sundang. Kay waray na magbabagtak ngan igkukuha it silot, alang man nam pagkitkiton, pastilan. An ambot hain it na ira kasundangan, an lugaw lugod an am natad-an. Ngan it dida day, nagririnik la man na naman ini nga munay, kay pirmi na la kuno iya nga nakikita na camera. Ito lugod, nagrampa-rampa lugod it dida nga babayi. Dara-dara pa it pitsil. So, after namton day dida pakakuha nga tanan nga mga garamiton, may-ada na namon another problem. Waray may magkukuha tam silot. So, napipinamiling kami kon ngada magsasaka kay mapabulig kami pagkuha. Kay alangan naman ako it magsaklang nga tutlo bi. Kay kutob la duha nga tanggatak na akos. Ano naman la hin nam pakakuha. Pastilan. So, napipinamiling kami kon dida magsasaka, bibiling naman pa tud ni Munay kay mapabulig kami. Kay wala man an upod nga lalaki kay pa, tuha-tuha man la in hira nga duha. So, dida day, tikadto na kami. Ngan nakabiling na gihapon kami magsasaka, adi na kami diri it kalubian. Kay iro man la in nakalubian, ginpipinankuhaan na la nam pirmi hin silot. Bangin kamo yumakan nga nagkakawat kami hin silot, ha? Diri nam ini kinawat, kan lolo ini nga nganhi nga kalubian. Bangin kamo yumakan nagpipinankawat kami. So, it dida day, nakakuha na kami hin silot, ngan makadto na la ton kami pagkuha hin sundang kan papa ni Munay ha ira mahirna kay waray la gihap kay makakaagi hin sundang. Ginpambirikis na la para kami makakuha hin silot, ginpambirikis na la hin silot, intalon. Alang-anon man an pagbuka. So, adto na kami day ngan amo ton diri it kahagnaan nira Ira. Hiluagay it ira kahagnaan. Lukay la ton hira, rikot hira. Tapos, nayakan pa gud hi Ira. Kon magpaani kuno, papagdara na la kamo diri tag-urusa ka sako kay papapagkuha kamo. Libre man la kuno kay damo. So, fast forward day kay maiha-iha an pagkuha hin sundang, maiha-iha an pagbinaktas, baga gud hin narayuay. Pauli na liwat kami ngadto kay babalikon naman an silot. Bangin pagkuhaon liwaton. Nga karabaw day, amo ton hiya it kambal ni Ira. Kita na it postura kay pareho. So, adi na kami, nakabalik na kami. Dida nam ginkukuhaan. Kitaa niyo day hi Munay day. Maaram it magbagtak it silot, magbukas kay expert, expertan gud hiya kay ikang iya kaguti, amo it iya trabaho. Hiya pa ton nasaklang kalubian niya, nanaawod na kay syempre, daraga na siya, di ba? Syempre, di na hiya ngada magsasaka. So, nakita kamo ngada it ak postura. Nagmamahilim ako nga makabukas ak it silot kay mauuhawan na gud. Pastilan. Amo ton, kay malalakaton diri o amo. Bisan man hiya diri, haros di makabuhat it sundang. Sige na la. Kay mauuhawan na gud. Nagmamalahim muna hira dida. So, fast forward day, after na mabagtak an iba nga silot. Kita daw tam trabaho, kita daw trabaho ni Ira. An silot nagkahugaw. Pero keri la iton kay kami la duha kuno it makaon. So, kukuskuson liwat nam. Agi daw, waray pa ngani nam pakasudli an pitsil. Kay laba-laba na ito nga video. Pastilan. Amo pala it sulod, kay iro man la an sirot, sirot? Kay iro man la an silot, kay haros waray sulod. So, ngada day, diri na kuno niya kaya, kita kay nanggigigil na. Tas ako na naman kay napakamaaram. Ako kuno it magbubuka, kitaa daw ton dida. Postura. Kay iro man la it nasilot, ginpipinaugan na la. Kay iro man la intalon. Naghilabog-labog na it nga trabaho. Pastilan. So, it ngada day nga part, naniniguro-guro kit dida nga makabagtak ak it silot. Naniniguro gud hin kaduro. Meow, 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 meow. Kairo man la. Waray pa gud to niya paningudto. So, fast forward, day. Pinambuka na kami ngada han silot. Pinambagtak na kami kabis na matapos kay tikakulop na. Mauran na ngani. Ay, hayaan gud magbuka. Ito sa day nga silot, day. Pagbukas pa la ito, day, 5 na ka minuto. Hagi, masusumo man ini mag-voice over. Waray na ak mayayakan. Maguol-guol naman ini. Amo ini kay uting-uting ko la day pag-vlog. Kitaa daw dida day, mag-aaway pa hira, magpapabatak-batak pa. Kay ini nga munay, mauna-una. Kitaa daw. Mauna-una gud to niya, baga gud hin diri hiya amo it lagas ha mga duha. Ma-19 na to, di pa binubutan, kitaa daw. Oh. Wala gud to na ira di magurang nga manghod. Ta kay di ka napapirdi, sige, pabatak-batak kita dida ha silot. Hit dida nga part day, nagpipinalibak to ni Ira. Dira na la igme-mention. Char, balit, nag-iisip kami kay bangin ak pag-isgan ni Lolo. Ginuubos ko tiya kasilutan. Bangin sumiring, asya gud man nga waray ak nalulugit na kay ikaw it nag-uubos didto hit kasilutan. Ikaw it ngay-an nagpipinanguha didto hit kalubian. Asya pagkakadto ko. Waray ngay-an ak may nakukuha, maglulugit na ak, waray lagi ak bunga. Ikaw ngay-an parag-ubos. So, it dida day, maguol na gud ipagbinagtak it lubi day, silot. Di ko na gud kere, ginbuhian ko gud an silot. Bahala ton dida ay ira daw magbinagtak gud dida. Maguol-guol na gud, balyo la it kami, ako la it paragkuskus. Pira na adto nga silot an akon nabagtak. Maguol-guol na. Sige day, gupod gud day tim kamot. Waray pa ton kami dira pakaka-graduate, ma-graduate ka gud nga waray nim tudlo. Mga uutingon man diri asya, panilot ko la doy, baga gud hin nagpapakaakos. Well, nagpapakaakos man liwat. Syempre, kay mga independent kami dida day. Kita raw day tak trabaho dida. Ako it paragkudkod, diretso kaon. Sige la tak kibkib it silot. Kay ginugutom na kit dida nga part, magutom na gud hin kaduro. Waray pa gud ko hin pakakahuman pagkudkod hit nam silot. Maiha-ihaan. Mati kakulop na la, magagab-ihan na kami. So, it ngada day, paspasay na gihapon kami pagkuan, para kay makahuman dida, tan pagkudkod it silot kay maa-alas 5 na it dida haros. Pagbubusaan na gud ak ni mama, bangin ak di makauli ha balay. Waray pa gud ak nagsarit. Nasasabtan la gud ak hini. Talagsa man liwat la ak lumakat ha balay nga diri nagsasarit. Ini kasi nga time, kinadagmitan la ini kay alas 3 na kami lumakat. So, dida day, pahuman na kami. Kay nagdadali na gud kay mga kulop na, mangangaon pa kami, ano, maoras mauli ha balay, alas 6. May nagdi pa sakbo na balay. So, dida ginuhuman ko na pagkudkod. Kay bis na matapos. Ngan naglalabog na to niya ngada it mga kinudkuran namon kay bangin la bumisita ngada hi Lolo. Abo, budilan gud ak. Masiring gud, asya gud iyo trabaho. Asya gud nga waray may nalulugit. Ikaw it parag-ubos dinhi tak kalubian. So, another fast forward na ito dida day. Kay maiha-ihaan magkudkod, kitaa daw, waray la gihap kahuhuman. Hasta pa ton niya nga pagkinudkuron. Nahuman na la, haros mahuman na la hi Ira paglabog han mga basura. Waray la gihap ito day pakakahuman. Ngan kitaa daw dida it kalurong-lurong day. Kahuman pagbutang han silot ngadto han pitsil, iglalabog na la, umaksyon pa tiya dida paglabog. Kitaa daw. Iglalabog na la it niya. Oh, oh. Galing-galing. Galing-galing magtapon ng basura. Lurong-lurong gud. Iglalabog na la ito, ginbutang pa. Totoo la. Another buka na daw it hin silot nga pagkukuskuson, uston gihap hiya katuig. Paniguro gud dida day, Ira. Pagpinanlabog kay bumisita ngan hi Lolo. Di ko dumasigi nga ako la don usa it hibubusaan. Kita don duha. Bahala ko do iton. Di ako dumasigi nga ako la it kami misahan. So another fast forward na ito dida day kay maiha-ihaan magkudkod, kitaa daw. Ngan ito naman dida day nga batasan, oh, ilalabog ko la doy ngan ibutang. Grabe ka makarit-karitan. Tas it dida day nga part, kitaa, hi Monay na la naglabog. Kay lurong-lurong gud tak ulo. Ilalabog na la, ginbutang pa. Ano dida nga part, day? Tatapos na, ano ton, may-ada pa man gin usa nga kurudkuron, kala ko tapos na. Ay, agi daw iton mga kurudkuron, waray katatapusan. Kadamo-damo an iton dida nga ginkukudkod, maiha-ihaan gud. And finally, after so many years, napaka-OA. Sa wakas, natapos gihapon. And tipauli na kami ngani day, ngadto na kami ha ira ngan pumalit gihap kami hin ice. Kay bubutangan na malamang kay mapasot-pasot ngada. Alangan man nam diri butangan, waray to gamit. Pumalit kami hin ice ngan hin Rebisco. Ngan, charan! Bubutangan na namon. Kay mauhaw na, magutom pa, malipong na ak ulo. Damo la nak inaabat. So, dida day, bubutangan na nam hin gatas ngan hin ice. An puno-punuan. Ay kamo pagkuan tambaso kay unique ito. Kanan kuan ito day. Diri la harumamay nga baso, kanan ano ton? Cup noodles. Diri la harumamay tambaso dida, ay pagkinuanan niyo, bangin kamo diri man-judge. Huwag niyong i-judge. Don't. Diyos ko, bisan na la ano tak nginakan. Bisan na la ano. Pataka na naman tak simod. So, after hit day, nangaon na kami malamang. Ngan kumaon ka pa kan ira lugaw kay super magutom na talaga. And waray ka to hay dayan an vlog kay naglobat nak cellphone. Kutob la dida. Thank you for watching. Bye-bye.